Kimwe mu bituma ibisagara biboneka neza kumbure turazi ko umuyaga nkuba amabarabara ivyo ni bimwe bituma umuntu abona ko igisagara ari ciza ndetse kinasukuye, ariko kandi tutibagira ko igisagara kirangwa n'inzu z'ingenzi aho abenshi bazita hotel. Izi zikaba zimwe mu nzu zituma ingenzi noneho zironka aho zishikira canke zishikiza ivyabo mu gihe baba baje gutembera mu gisagara kanaka. Kuno musi rero w'igenekerezo rya gatatu kwezi kw'icumi na rimwe w'umwaka nyene w'ibihumbi 2025 niho twaramutse dutemberera bimwe mu bice bigize igisagara ca Gitega. Nkuko muriko murabona ko logo y'ikigo c'ubuvuzi kama Incuti ya Bose ku mifuko iriko irakoreshwa aha muri ibi bikorwa mubona muti ibi bikorwa tuko turabona ni bikorwa nyabaki. Abatari bake murababona ko bari mu bikorwa, ariko kandi turavye neza turabona umuyobozi nako w'ikigo c'ubuvuzi kama Incuti ya Bose Onesphore Shimirimana aho ari mu bikorwa kabisa yifadikanya n'abandi ibikorwa by'inyubako. Izoba ari inyubako iteye igomwe, muti iyo nyubako izo biteye igomwe azoba ari inyubako nyabaki. Mu gihe mbona yuko hirya no hino imifuko bariko barakoresha ari ikigo c'ubuvuzi kama Incuti ya Bose, ndetse aho munabona ko iyi mifuko yose bafise isa n'ifise logo y'ikigo c'ubuvuzi kama Incuti ya Bose. Ntankeka iyo mwumvise mvuze ikigo c'ubuvuzi kama Incuti ya Bose muca mumenya ko ari kigo gisanzwe kivurisha imiti kama, ndetse aho basanzwe bavura ingwara zitandukanye harimo diabete, hypertension, hemorrhoide, diabete, kubure amaso, ingwara zo ku rukoba, ingwara zo mu mutwe n'izindi ngwara zigiye zitandukanye. Aho ndetse mu misi heze banazanye imashine zikora massage, aho izo mashini nako zikora massage, zidakora massage gusa ahubwo zivura ingwara zitandukanye ndetse mu mwanya muto cyane. Reka tugaruke noneho kucatumye tuza ngaha aho hariko hakorerwa ibi bikorwa, na cyane cyane aho bariko barubaka inyubakwa izoba yitwa Soleil. Muti iyo nyubakwa yitwa Soleil azoba ari inyubakwa nyabaki, aho tuba tuzi ko ikigo cy'ubuvuzi kama kandi gisanzwe kivura abavuye mu mihingo itandukanye, abavuye Butanyerera baritura ikigo cy'ubuvuzi kama Incuti ya Bose, ndetse abavuye mu ntara ya Bujumbura n'abavuye Burunga bose baritura ikigo cy'ubuvuzi kama Incuti ya Bose. Ariko kandi rero mu mvo zo korohereza abo bose bitura ikigo cy'ubuvuzi kama Incuti ya Bose ndetse bakavugwa ingwara zitandukanye, bahisemwo kububakira hoteli nziza cyane, hoteli izoba yagutse, izoba iri ku izina rya Soleil Hotel. Aho mubona ko ibikorwa biremvye, ibikorwa byatanguye aho kabisa n'umuyobozi w'ikigo cy'ubuvuzi kama Incuti ya Bose Onesphore Shimirimana yafashe iya mbere kwifadikanya n'abandi mu bikorwa nk'ivyo. Ariko kandi ibi bamwe bakibaza ati ni gute umuyobozi ariko aterura amatafari ari kumwe n'abandi? Ariko kandi tukibuka ko ibi ari bimwe mu bituma noneho igihugu gitera imbere, kuko ibikorwa ni vya twese. Reka kumbure turabe uko ibikorwa byari byifashe aho nkuko nabwiye ko iyi nyubako azoba ari inyubako ni yagutse cyane ndetse na nziza cyane, izoba iri mu gisagara ca Gitega neza na neza werekeza mu kigo c'ubuvuzi kama Incuti ya Bose, aho bashatse korohereza bamwe bava mu ntara zitandukanye baje kwivuza mu kigo c'ubuvuzi kama Incuti ya Bose, bazoronka hagufi cyane bashobora kurara bitagoranye. Ariko kandi ndakwibutse ko ufise ingwara zitandukanye canke ugwaye ingwara zitandukanye canke ufise inshuti ababanyi n'abagenzi bagwaye diabete, amaso, igitigu, hypertension, amibe, ingwara zo ku rukoba, ibivyimba, akura kuri izi nimero zikurikira 69 199 amajana 247 canke wakure kuri 79 amajana 766 amajana 951. Simo kama nukokoye uhafashe yampaye isukari ewe kumbi biriko biraba muri ca kigo c'ubuvuzi kama Incuti ya Bose ntavyo wamenye kimwe cahi Gitega none nukuri kuzima nkamenya namwe erega uzoga ivyakenye ikigo Incuti ya Bose basigaye bagira sona na massage bakoresheje za mashini
karuhariwe zimwe zikura ubucafu mu mubiri bumwe butera ibivyimba n'izindi ndwara izo mashini zifise ubushobozi bwo gusukura mu mubiri bigatuma imitsi zibuka amaraso agatembera neza hewe ca kigo kigeze hiyo urakibuza ariko yemwe nk'ivyo usanga bizimba mbewe urakomeye Incuti ya Bose gikorera mu ntara ya Gitega komine Gitega umusozi Rutegama haruguru y'isoko y'inka bakure kuri 69 199 247 canke kuri 79 766 951 kaze namwe mu gacemwo Banza mushane kwa Soleil amagati kwe nyashi Bose. We nani nani cyo bintu muri mu nani. Okay zana uvuga turi he. Ndaru. Gasongo nabikire gasongo. Uvuga turi. Haje kwemeze. Udaponda jo ntutoka. Genda haniya. Udaponda jo ntutoka kuda. Ngombe zikwaza. Udaponda uri imana, utari mpondo rasuka. Yari utari atakaje kweza kibaja. Oya tana wewe nyeni sasa haja haje. Bana ukweli kwa. Tukamunoni na kama. Abamune mwe. Ayo matabanga. Akakali moni katanga. Ana hajari. Tezwali. Sana none ka sana. Wewe irukanguza neba ya bagore bose bari hariye nigoka. Umviriza uhagara tori inkoni. None. Bizani. Inge baheza. Wewe urakora hariya igikurikira. Tonda hari uduga shya bukindi ibindi by'umuda. Ugomba iki hi? Are bimeze gute? Urako kamwe. Wewe uzino. Okay. Urahumye. Hangora. Agira ngo nkoresha ubwuma bwa feke. Uwo murabibonye bashe. Shiramo muze wa kizungu, shiramo ngaha. Bwa feke. Ya kamba. Kamba. Kamba mu. Nazo nyene umutaka. Zo mutama nyene abukuru. Nazo bitu. Beto namutama nishibye. Ale. Tukati chao. Ichao nawe imera. Kurajya mabuye we. Kura mabuye.
Mwaryohewe mu ukunda kugira mu gihe aha Ewe, dona masuka naenda bere. Sitaki metro yawe. Ewe. Metro yawe no. Mara iyi. Dona masuka bapa. Hariya aida akeneye umuntu bari bahungu gusa bari abagore bose ngaha abagore bose ngaha Erezo zana abagore bawe bose ngaha abiwe
Wewe jinjani vitwaria, jinjani mwingine. Hata kwa jinjani mwingine shemo jinjani hali ya. Iyi. Shirambo mugatirako. Ikizeni. Umwe yanyashira muri he. Yewe mimira. Ndakunda ibintu turazigera. Ndekure none. Ndabira ngo munani. Gagorora. Gagorora. Asha muyanyaruka nino. Yaba. Goya pima n'ahandi gushinga inyubako. Nanyereke none hagati ya shebu y'ijyana. Daniel Betinel. Kadogo. Kadogo ntabona. Imikura tumuhari yere. Iyo betona tukamunga. Ngembohereze ga. Ukamamari. Mandurindi. No, ngomore. Nao jeni nagia ndugu. Nyaone. Ni beto ngahana, ni beto.
Siramo ni kwa hejuru mkisi ito duka. Utora rimwe bagira gutya. Bagira begeranya. Muyaya. Iya. Hato mbere ko ndapo. Uri kure harura nagutinye guharugita. Ugira igiti. Dani mifuko. Nenda kita nyuma. Dana yayo se. Ira ko nayo hasi. Bagira. Bipande byose. Abatero. Muhera hejuru utakunikana nayo munsi. Mufate aha. Muhera payo kana. Mama wiyenaje. Wewe kwibeshye. Ntabwo shaka kwagarara we tuvamwo. Umwe nazanye amabwira. Ndakwagarara kwe. Mwagarara kwe. Nebo hagaze mwamuka muri ko murafasha. Mama yose yazanye. Utagiye bari haka. Mwe nakwegeza nyine ari hafi. Chenda yishirira mo. Inasuki mane yawe no. We. Chendi kono ronde. Weka soka mane yiwa hamutana ayari. Kauli toi.
none wayikebana umbaza iki none banza ukuriza amabuye ngaha we wamugore siyo nuja hasi yakura hari hose ramatu mene yabuyo wenga so mena yabuyo naniya wenga so Kana mabuye ngano umuhayo ngaho yaronde yegereza nyine cyane ayo nyine Wegaso Ndani ngoruye rero nginde banza niramuka Komanda komeresi Bazana mabuye cyane Hai mabuye bacu bamaye cyane kugaba hai mabuye Jangan kuhamaka Nari nabibagi Nari nabibagirwa yibona Arimwe muri ko murabikora byose Wamani etaje ni yaduga ntazomye ko ari wayidugije Masitse ama. Basi kaiko mbona bandi. Aya hetse bandi. Aya hetse. Ndeba ko. Ubundi nyuma turamenye twishire. Inyuma natiri. Sana. Wake crowd. Crowd. Wake crowd.
Nyarukare. Yateze nigomore. Oya turagira wowe sikana mwe mabuye. Marase nakubera ha irasatse. Zana neshe ehera. We twawe. Zana. Zana sikana. Bateze ndo mwana gato. Kahana kama. Yona atabona kubara jaribu. Nagaba bizoye mukanya ba. Yara kina ndio bara makaso. Wewe ndio kapa yawe. Yona azanyene. Yona azakabona kukaye kukaringa. Ari yakapera. Ari yakapera. Kiranya ndio kwa madogo dogo. Sio sana hivyo. Ndio kwa madogo dogo. Wewe twaike una neshe. Ujanyisi. Sana. Ganyaho. Inzira kasumari katuro.
Eka shati kwa kino kama Bandidu Asetewe atana itabi Watsako ntayibona ho Ingene yagenda atsako ntayibona Gatsari muketse Suka ha Suka ha Isukire mu nzu Neba vyo Neba vyo ninda vyo Oya no Oya,
Barahariya. Ishuri ya mugabo. Egira hajya. Hariya agaso, hariya hirya. Gaso. kandi tugera hajya Ino. Nege ni hariya. Karindia turaza guhamagara no hajyo we Claudi gukosora ino na Gashaki. Kusora niko kumanuka. Kumanuka kuzi. Kuna gashati gake. Yone kile kama. Kumudi barori kila sawa ulipo. Kama wimbi. Jara kwa imba. Ona ngaho.